E aloha kākou e nā hoa makamaka o ka ʻōlelo makamae o ka ʻāina nei a puni, mai ka welelau pali o uka a iho aʻe i kai, a e laha aku ana i ka moana nui o ka Pākīpika, ke kai ākea i kaulana i ka nui me ka mālie, a hiki loa aku i nā ʻaeone a me nā pali kai o nā ʻāina ʻē. Eia lā au, ʻo Puakea. ʻO au ʻo Hauʻoli. Ua poina paha iā ʻoe, e ke hoa. Ua mamake au e mea hoʻopunipuni i ka lehulehu e hoʻolohe mai. Me he mea lā, mehameha ʻo ia. Kahi manawa. Puakea wale nō. Na, ʻaʻole. Aloha kākou. ʻAe, aloha mai, wau nō kēia ʻo Tuti. Ua hoʻi mai. Pehea hoʻi kāu huakaʻi? Maikaʻi, maikaʻi loa. Ua haʻo nui ʻia kou leo i ka pule aku nei. ʻAe. Akā, ka pō nei, ua nānā wau i ke kīwī, kēlā papahana ma um, ka mea Hale Aliʻi o ʻIolani, and ua hōʻike ʻia kekahi mea mahele pōkole wale nō kēlā uh, wikiō o ʻAuhea ʻOukou e nā Kumu, ʻeā? ʻAuhea ʻoe, and aia kona leo. Aia wau ho holo i nā pā i ka lumi kuke, a ua lohe wau kēlā leo, huli wau, e, ʻAnakē Tuti. A kaʻu poʻe keiki, kaʻu poʻe keiki, ua ʻike lākou, kamaʻāina i kou leo, huli lākou, e, me he mea lā ʻo ʻAnakē Tuti, ʻae pololei. ʻO ia lā ia. So ke hana nei ʻoe ma ke kīwī, ua haʻalele ʻoe i ka pō nei, kēlā leo, kaulana. ʻAʻole, a i kēia lā kekahi, Ua, um, ua, ke kōkua nei wau koʻu hoa lumi ʻo Kaleo, a Kim. E kumu aʻo ʻo ia ma, kekahi, kekahi ma kaulana ʻeā. Roosevelt. ʻAe, ma ke kula kiʻekiʻe o ʻIke ʻia Roosevelt. kona maka ma ke kīwī, ka ʻAe, nūhou, ʻae, ka nūhou, me ka kāna poʻe Pōʻalima. haumāna. Oh, ʻo ia kāu i ʻōlelo ai. ʻAe, ua hoʻomaka lākou e, um, hana i nā lei hulu. No ka mea, komo ana nā haumāna hoʻokahi haneli. Kēia pule, I nā, ʻae, i kēia Pōʻalima e hiki mai ana. i nā lei hulu ʻulaʻula a me ʻalani o melemele no ka waihoʻoluʻu o ia kula. A komo ana lākou ka palule keʻokeʻo a huakaʻi, kaʻi huakaʻi ana lākou i ka hale aliʻi. Mai ke kula kiʻekiʻe aku. He mau mile paha ka hoʻokahi mile, ʻelua mile? ʻAʻole paha, ʻaʻole mamao loa. Oh, hoihoi. Ma ka hola ʻehia kēia? Kakahiaka, hola E hapalua hola ʻewalu paha hola ʻeiwa. Ka Pōʻalima. Pōʻalima. A me ka, me ka mū, hele mū ana lākou. A i ka hōʻea ʻana aku i laila, e oli ana lākou. A laila, um, pane mai ana kekahi kanaka mai loko, mai ka hale aliʻi mai a komo ana lākou a mele ana, a he aha kēlā haʻi ʻōlelo ana lākou, kēlā haʻi ʻōlelo ʻo, he aha ka inoa o kēlā mea, kēlā haʻi ʻōlelo a a Lali i haʻi ai ma Auē nā aliʻi e. Auē nā aliʻi o ke au i hala. Hoihoi. A laila, hīmeni ana lākou ka Kaulana Nā Pua, lawe i nā hoʻokupu, waiho ana lākou i nā lei hoʻokahi haneli ma laila me hōʻikeʻike ʻO ia. me kā lākou mau hoʻokupu. Ma loko o kahi Ma luna o kekahi pahu paha. Kahi mea. Pahu hōʻikeʻike. ʻAʻole wau ʻike. Hoʻono, e, e kūkulu ʻia ana kekahi mea no nā lei hoʻokahi haneli. A laila, hoʻi ana, haʻalele ana lākou. Oh, mahalo iā lākou. So, ua hele wau kōkua iā ia kēia lā e, e hoʻopau i nā lei no ka mea nui ka hana e ʻoki, ʻoki i nā hulu. ʻAkahi nō a hoʻomaka kēia pule. ʻAkahi nō i hoʻomaka. Ua manaʻo au ua hōʻike ʻia ma ka nūhou kēia pule, akā ua pa. ʻAkahi nō i hoʻomaka ka Pōʻalima nei. Mahina aku nei. Akā, ʻeu nā haumāna, hiki ke. ʻAe, ʻae, ua pau kekahi o nā lei, ʻaʻole nā, ʻaʻole ka hapa nui. No laila, ua hele wau kōkua iā ia kēia lā ma kona lumi a ua, ua he hoʻohiki ka nūhou e, e aha, e hoʻi, hoʻi hou a. ʻO kēia lā ua hoʻi. ʻAe, ua hoʻi mai lākou. ʻOiai ʻoe ma laila. ʻOiai wau e, e ʻokiʻoki ana nā hulu. A ʻōlelo mai ʻo Kaleo iaʻu. Oh, Tuti, eia ʻoe, hana hou ʻoe e kou ʻano mamake ʻoe lilo mea kaulana e o kolo mai ua hele wale kēia kōkua. ʻAʻole ʻoe ʻimi i kēlā mea ʻAʻole loa. ʻAuē. So i kēia ahiahi ua hōʻike ʻia ma ka nūhou. Oh. Hoihoi. Yeah. E ka poʻe hoʻolohe, ʻike nui paha ʻoukou i kēia maka o Tuti ma ke kīwī, akā ʻo ka lekiō kona puni. ʻO kēia kona wahi punahele e hele mai ai. ʻAʻole anei? ʻO ia. Oh, ʻae. ʻO ia nō. No ka mea, ʻo ka leo Hawaiʻi ka ʻoi. Ka ʻoi o ka lekiō. Ka ʻoi o ka lekiō. So, hoʻokahi kēia, kēia hana a Kaleo mā. ʻAe. Hoʻokahi hana ma loko o nā hana he nui o kēia hopena pule e hiki mai ana. A ma o kēia hana, hiki iā ia ke aʻo i kāna poʻe haumāna i ka moʻolelo me nā. Ke aʻo mai nei. Oh, mahalo e Kaleo. Mm. ʻano, he kumu maoli kēlā ʻeā. Wili i ka lei. Mahalo. ʻEā. No laila, ʻo ia kekahi hoʻolaha no nā papahana e hiki mai ana. Hiki, hiki anei kekahi ke komo mai me kēia poʻe haumāna a Kaleo? ʻAe, a hoihoi ʻo ia e kākoʻo ka, ka, nā poʻe o ke, ke kaiāulu ʻEā. i kona kula, no ka mea, ʻaʻole ʻo ia makemake e, e, e ʻike mai hoʻi ka poʻe, ka la, ka lehulehu, ʻo no ke kula wale nō kēia hana. No, kākoʻo, ne ka, kākoʻo ke kaiāulu he mea maikaʻi kēlā no lākou. ʻAe. Oh, noho ʻo Aunty Momi, pili koke i kēlā kula. A me nā kūpuna, ʻae. Hoihoi. Aunty Momi, he kono kēia. Ka poʻe ke kalena hoʻokani pila ʻo ko kekahi. Akā pehea, oh, ʻaʻole ma ke kaʻi wāwae, pono e noho mū. Ke hīmeni lākou kēlā hīmeni ʻo Kaulana Nā Pua. Akā, ua ʻike wau, e, e nui ana ka poʻe e ʻimi ana i kahi hana e hiki ai ke hana, ʻaʻole naʻe hiki, ʻaʻole naʻe ʻike, ʻeā. I hea ana e hiki ai ke hōʻike i ke kākoʻo me ke aloha, ʻo ia wale nō, a eia paha kekahi e hiki ke komo wale a kaʻi pū aku a hōʻike aku i ke kākoʻo ʻana, ka hoʻomanaʻo ʻana, ʻo ia ka manaʻo nui o kēia mau hana, ʻeā. Mahalo. Ua manaʻo au e hoʻokuʻu i kaʻu poʻe haumāna i ka Pōʻalima i hiki ai iā lākou ke komo i nā hana like ʻole. E makaʻala ʻē ʻoukou. No ka mea, ʻaʻole au e noho ana ma ke kula. ʻAʻole kēlā ke kumu, akā. Pono paha e hoʻolaha kekahi o nā papahana e hiki mai ana. A ua loaʻa paha kekahi. A eia ma kēia pepa, a ma ka nūpepa kēia lā kekahi, ua hoʻolaha maikaʻi ʻia nā papahana o kēia hopena pule aʻe. Ua ʻano hoihoi wau kēlā hana keaka, e hana keaka ana lākou mai ka Pōʻa... Pōʻalima. ʻAe, hoʻomaka i ka Pōʻalima. A hana hou, hoʻokino hou i kēlā mau hana i kupu i kēlā mau lā o ka hopena pule hoʻokahi haneli makahiki aku nei. Hoihoi loa. I kamaʻāina wau kekahi o ka poʻe i loko o laila, ʻo Kawika Ehr, he kumu ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia ma Kamehameha. Poina iaʻu ʻo wai kāna kanaka e ʻO ia kekahi hoʻokino ai. kanaka haole a ma kēia hana keaka. ʻO ka nui o kēia hana keaka, ʻo ia ka hana a ka poʻe haole i ia manawa. ʻEā. A wahi a kuʻu lohe i ka Pōʻahā, i mau nō ka ʻimi ʻana i kekahi no Kākina, kamaʻāina ʻoukou i kēlā inoa ʻo Kākina ʻo Thurston. No ka mea, ʻo ia kahi kupuʻeu o kēlā manawa, mea i hōʻeu aku ka, ka hana i, i kupu. A hoʻomaka lākou i ka Pōʻalima. Kakahiaka nui, hola ʻehiku ka mea mua, ma laila lākou e hoʻolauna ai i ka poʻe o loko o kēlā hana keaka. A hola ʻehiku kahi ʻāpana, ʻelua ʻāpana. A laila hoʻomaha iki a hola ʻumi, mālama ʻia ke kolu o ka ʻāpana. ʻO ka mokuna mua, ʻāpana ʻekolu. A hapalua hola ma hope mai, hapalua hola ʻumi, ka ʻāpana ʻehā o kēlā papahana mua, ma ka mokuna mua. Aia ka ʻelima o o nā ʻāpana i ka hola ʻumikūmālua. E hiki ke ʻike ʻia kona mau wahi, aia nō a pili i ka hale aliʻi o ʻIolani ma mua, ma kēlā ʻaoʻao aku. A kaʻi aku, inā ʻaʻole ʻoukou ʻike, aia ʻaʻole pono e haʻi aku kēlā kēia o nā ʻāpana. A aia nō ma ka nūpepa o kēia lā ma ka ʻaoʻao ʻewalu. E hōʻike ʻia nā ʻāpana like ʻole o kēlā papahana. And eia kekahi, ʻaʻole wau ʻike pono ka ʻōlelo Hawaiʻi no kēlā papahana i nā hoʻomanaʻo a ʻākoakoa nā kānaka ma kahi hoʻokahi a kū wale me ka oli paha, me ke oli, me ka pule paha, akā ʻo ka hoʻomanaʻo ke kumuhana nui. ʻAʻole wau ʻike i kēlā ʻano ʻōlelo. Aia anei kekahi a ka hoʻomanaʻo paha, papahana hoʻomanaʻo. So aia kekahi o ia papahana mai ka Pōʻakolu mai. Pōʻakolu, hola 12, aia ka wehe ʻana o kēia hana hoʻomanaʻo ma ke kiʻi o Liliʻuokalani ma ke Kapikala e ʻākoakoa ana ma laila. A i kēlā ahiahi e hoʻā ana lākou i nā lama kū he 100. ʻAʻole wau, ma mua pono o ka hale aliʻi ʻo ʻIolani. So, Pōʻakolu, ʻano koʻikoʻi kēlā. A e mālama ana kēlā mau lama kū no 100 mau hola paha. ʻAe, E no ka mea. hoʻomaka ana kēlā mea papahana pule, e? ʻAe, no 100 hola a pau i ka lā Pōʻakahi. ʻEā? Hoihoi. A aia nā, nā ʻaha mele, aia nā papahana he nui, kahi poʻe hōʻikeʻike a me nā oli. E nui ana nā oli. Ka lā, ka lā pule ka lā e nui ai nā oli. Aia ma ka hale aliʻi. ʻAe, ʻo ia kahi mea hoihoi iaʻu, ʻaʻole naʻe hōʻike ʻia ma loko nei, e kaʻi mai ana kekahi mai Lāʻie mai, wahi a kuʻu lohe. Aia ke kaʻi wāwae mai a kēlā Aloha Tower mai. Aia kekahi, ka lā... Lā pule, lā, a Pōʻalima paha, no, lā pule, lā pule, kala mai. Lā pule. ʻO ia lā. A i ke awakea ma mua pono o ka hale aliʻi i ka lā pule, aia ana ka mihi a nā hale pule. ʻAe, ma koʻu hale pule, ʻo Kaumakapili. ʻAe. Aia naʻe kekahi ma ka hale aliʻi kekahi. Oh. Ua lohe wau aia ana kahi papahana ma kāu hale pule kekahi. ʻO ia ka mea nui ma ka hale pule o Kaumakapili, kēlā, ka lā pule hola ʻehā. Oh. ʻAe. ʻAe, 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 aia ka mihi nui mai, mai nā, oh, mai nā hale pule like ʻole ma Kaumakapili, hola ʻehā. Hoi. I laila ana au. A i kēlā ahiahi lā pule, aia ana ka, kēlā ʻano kū hoʻomanaʻo me nā lama kū ma ke kiʻi o Kamehameha kekahi. Hoihoi. E, aia, i ka Pōʻakahi, aia ana ke au hou o ka hoʻomaka hou. ʻO ia ka, ka inoa, ʻaʻole wau ʻike, eia lā ma ka ʻōlelo haole, new beginning, ka hoʻomaka hou ʻana. Ma ka hola ʻehiku kakahiaka, Pōʻakahi, no ka mea, ʻo ia ka, ka panina ma kahi ʻano o kēia hoʻomanaʻo. ʻAʻole naʻe ka panina o kēia hana, no ka mea, ma muli o kēia hoʻomanaʻo nui ʻana a me ka hoʻomaopopo nui ʻana, nui ka poʻe kamaʻilio nei pili ana i nā mea hou a lākou i aʻo ai a a ʻike ʻole ai. Ua manaʻo nui wau kiʻi iā Makalapua Kaʻawa no kēia Lāpule e hele mai a hōʻike i kekahi o nā moʻolelo nūpepa āna i ʻohi ai. No ka mea, ʻo ia kāna hana, ua ʻohi ʻo ia no kēlā makahiki holoʻokoʻa, ua hoihoi nā moʻolelo, a ua manaʻo wau e noi iā ia e heluhelu a hōʻike mai ma ka lekiō kēia Lāpule aʻe paha. Kēia mua aʻe. ʻAe. A inā ʻaʻole kēia Lāpule aʻe, kahi lā kūpono. E aha ana kākou kēia Lāpule aʻe? Oh. ʻAʻole ana au ma ʻaneʻi. ʻO ia ka. E, nana, No ka mea, aia ana au ma Kaumakapili. I kēlā hola ʻehā aku, and ʻaʻole au ʻike pono i hea e pau ana. ʻAe. E, i hea ana ʻoe kēia Lāpule aʻe? I hea ana wau kēia Lāpule aʻe? I hea ana ʻoe? E nā hoa hoʻolohe. I kahi ʻē. No laila, hoʻomaha paha kākou. Hiki paha. Lawe i kēlā mīkini hoʻopaʻa leo. A i ka lā hea e hoʻolaha aku ai? Kēlā mīkini kēlā, that. Lawe ʻia i kahi me E hele ai. Hele pū me ʻoe. He manaʻo ia. ʻAno minamina inā ʻaʻole hoʻolaha ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ia lā, akā, he hōʻailona paha ia. Ka mū. Ma kahi ʻano. Ma, ma ke alanui e lohe ʻia ai ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kala mai, hoʻoholo wale mākou ma ka lekiō. ʻAe, kala mai. Ma mua ka lekiō, lehulehu. Pono ʻoukou, e ka lehulehu, e hoʻomaopopo, penei mākou e hoʻoholo ai. Kēia ka manawa e hoʻokani i kahi mele paha. I hiki iā mākou ke kūkākūkā. Ua mamake wau e ʻike, ʻo wai ka poʻe e ʻae ana e hoʻomaha no kēia Lāpule aʻe i hiki ai iā kākou ke hele e ʻike i kēia mau papahana. Hiki, hiki ke hoʻomaha, hiki ke hele mai ka hana ua. Aia nō. ʻO wai ke mele e hoʻokani ai? ʻAʻole hoʻolohe ke kanaka no ka mea, nana, hiki ke hana ʻia kēia ʻano mau mea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, a kūpono, pehea e hoʻolālā ai a hoʻoholo ai. ʻAe. ʻAe, ʻano kānalua wau. Hiki ke hele mai a mālama no ka mea koʻikoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ia lā. Hiki nō, ʻaʻohe oʻu. A hiki ke hoʻomaha. A lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kahi ʻē. Well, hiki ke hoʻoholo ma mua ka hopena o kēia mea. ʻAe, Kēia no. papahana. He ʻO ia mau paha hoa kahi. kipa kā kākou. Mele wai. ʻAe, ua ʻo ia kahi mea, ua hoʻomaka ʻē kēia hoʻomanaʻo ʻana a me nā papahana o kēia pihana makahiki. A i kēlā Lāpule aku nei, ʻo ia ke kumu i hele ʻole mai ai kēia hoa, ʻeā? E, e, I laila e, ʻoe e, ma kahi ʻae. papahana ma, ma hea kēia papahana? Ma ka mokupuni nui o Keawe. ʻAe, a ma hea ma, ma Ma uka i mea kēlā um, lua pele o Kilauea. Ma, ma Kalihi, ma Kapa? Ka, kaʻapuni ia wahi. ʻO ia ka. ʻAe. A mea mai ʻoe, ʻaʻole ʻoe i laila mai kinohi a mai Ua i ka kinohi i laila wau, akā, i waena, nā papahana o waena, ʻaʻole wau i noho. Akā, Akā, ua loaʻa. hoʻi wau i ka hopena. Akā, loaʻa kahi hoa. ʻAe. A ua noho paʻa ʻo ia ʻAe. mai ka hoʻomaka ʻana a ka panina, ʻeā? ʻAe. E No huki laila, mai. huki. E huki mai ia. Eia lā kahi hoa. Aloha. Aloha. Hiki paha ke hoʻolauna mai ʻo wai lā kēia? Aloha, ʻo wau ʻo Kaleo. ʻO Kaleo. Kamai. ʻAʻole mahalo. ʻAʻole ʻo Kaleo Boucher. O, ʻaʻole. ʻAʻole ʻo O, ʻaʻole. Kaleo. ʻAe, ʻae, ʻae. Aloha nō. A i hea aku nei ʻoe, e ke hoa? A ua hele wau i kēlā wahi ʻo Kilauea, a ua hele wau me ka manaʻo e hoʻomākaukau iaʻu iho no kēia, kēia pule. A ua hele mua wau e noho me koʻu hoaaloha, a ua hoʻomākaukau mākou iā mākou iho me, uh, me kona hale. Ma mua iho o kēia papahana ma Kilauea. ʻAe. A laila ma ka Pōʻaono, ua piʻi mākou i uka, i ka pāka, a ua, uh, ua hoʻomaka mākou i ke awakea. A, ʻO ka Pōʻaono. ʻO ka Pōʻaono. ʻAe, akā ahiahi Pōʻahā, Pōʻalima, he aha kā ʻoukou hana? Ua hoʻomākaukau ʻoukou e kēlā ahiahi. ʻO ʻoe ke alakaʻi ma kēia. O ʻae, ua hoʻomākaukau mākou. Ua hele mākou i ka hale o ʻAnakē Pua Kanahele, a hoʻomākaukau e aʻo i nā oli a ka papahana o ke, kēlā mau lā. ʻAe, ʻae. A laila ua hele lākou i kai. ʻAʻole ʻoe i hele? O ʻaʻole, ʻaʻole. Ua piʻi hou wau i uka. A. A ʻae, a ʻo, He aha pehea hana ka lākou nui? i kai? ʻAe, He aha ʻae. lākou i hana? O ua hele lākou e um, hoʻomaʻemaʻe iā lākou iho ma kai. He. Pī A kai. no Pī ho, kai. Pī kai. Hiʻu wai e, Hiʻu wai. ʻAʻole Hiʻu wai. hiʻu wai. E, e, ʻAe. e. A ka poʻe i, i hele i kēlā wahi i kai, ʻAe. a na lākou e, e hoʻomākaukau kēia paʻa, papahana, a na lākou e, a, e alakaʻi iā mākou. Oh. ʻAe, ʻo ia ke kumu ʻaʻole wau i hele. Ah, ah. ʻAʻole wau kamaʻāina i ka hana, akā i koʻu uh, piʻi ʻana i uka loa, ua mākaukau. ʻAʻole hiki ke pakele. A ua hoʻomaka me ka, ka hoʻokani ʻana i ka pū, he 100 pū, ʻae, ʻo wau kekahi. ʻO ia ka. ʻAe, ua hoʻokani wau. Ua aʻo mua ʻoe i ka hoʻokani ʻana i ka pū? O ʻaʻole, ua huki ʻia au. ʻAʻole, ʻakahi nō a aʻo. ʻAe, ua hāʻawi ʻia iaʻu a ua hoʻāʻo wau a hoʻāʻo wau a ua hana. No laila, mea mai ʻo Puakea, nui nā kānaka i aʻo mai kekahi mau mea hou i kēia mau lā. ʻO ʻoe kekahi kanaka i aʻo i kekahi mea hou? ʻAe, ua aʻo wau i ka hoʻokani ʻana i ka pū. Mau manawa. Oh, maikaʻi. Kēlā ka hoʻomaka ʻana he 100, a ma hope mai ua hoʻokani ʻia ka pahu, a he 100 mau manawa. A laila ma hope ka ʻohe hanu ihu, a laila ua oli mākou, kekahi mau oli. He ma, he, ma kahi o ʻeono paha? Ma kahi o, e. O. O, ua manaʻo ua e haʻi ua hoʻolaha ʻia kēlā poʻe e oli ma mua, ʻeā? Ua aʻo ʻia mai e ʻoukou ma mua iho. O, ʻae, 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 ʻae. A ua, ka poʻe i noho ma laila, i ka lua pele, ua pono nō mākou a pau e oli. ʻAʻole hiki ke noho wale nō ma ka ʻaoʻao. A nānā, ʻaʻole ʻAe, lākou ʻaʻohe mea ʻae. nānā wale, ʻeā? ʻAe, aia nā, nā koa mai a Puʻuko, Puʻukoholā, ʻae, kekahi o nā koa, ua kōkua lākou a mālama iā mākou. A ma hope o nā oli, ua hoʻokani hou. Ka ʻohe hanu ihu, ka pahu, a laila ka pū, a laila nā hoʻokupu. Oh, ʻae, kēlā lā, awakea Pōʻaono. ʻAe. ʻAe, a ma hope o ka ka hoʻokupu, ua hoʻokuʻu ʻia mākou e hele i nā ʻaoʻao ʻehā, ʻo ia nō ka ʻākau, hikina, hema, a komohana. Hiki iā ʻoe ke koho i ka ʻaoʻao a noho paʻa ma laila. ʻO wai kā kāu ʻaoʻao i koho ai? Ua koho wau i ke komohana. No ke aha? A i koʻu manaʻo, ʻo ia kahi e hoʻokuʻu ai i ka ka mea ʻino. No laila, ua noho wau a mau mea aʻu e hoʻokuʻu ai. No laila, a he hoʻomaka hou, ʻeā, ma ka ʻaoʻao ʻākau. No laila, ua koho wau e noho ma laila a mālama i ke kupuna, nā kūpuna. A. Ua nui nā kūpuna i hele mai? ʻAʻole nui loa. Ka hapa nui ua hoʻi lākou i ko lākou hale a i ʻole i ka hōkele he aha lā, a laila hoʻi mai ma ka Lāpule. Ma kahi o ka ʻāhia nā kānaka i hele mai i kēia papahana? Ua. ʻAʻole wau ʻike. 250 paha? ʻO ia. Ka maka mua, e. Ka maka mua, e. Ka hoʻomaka ʻana nui nō nā kānaka. E, e, e. A laila, ma nā ʻaoʻao a, a, a pau, ʻokoʻa, ʻeā. ʻAe, ʻae. Ka nui, ʻae. E. Aia kekahi hui e, i hele wāwae a kaʻapuni kēlā ka lua pele. Hoʻomaka lākou ma ka ʻaoʻao ʻākau, a hōʻea lākou i ka hikina ma kahi o ka napoʻo ʻana o ka lā. A laila, hoʻomau lākou a hōʻea ma ka ʻaoʻao hema i ke aumoe. Hoʻomau lākou a hōʻea ma komohana i ka puka ʻana o ka lā, a laila, hoʻomau lākou a hōʻea ma ka ʻaoʻao ʻākau hoʻi hou i ke awakea. Hoi, me ka luhi loa paha. ʻAe, ua luhi loa. Kekahi o lākou, ʻae, mākou a pau, ʻaʻole mākou hiamoe. Hoi. E, a ua, ma nā hola a pau, kēlā me kēia hola, ua hoʻokani ʻia ka pū, ka pahu, ka ʻohe hanu ihu, oli hou, a ka ʻohe hanu ihu, ka pahu a pū. Kēlā me kēia hola, a ma waena hiki ke kūkākūkā, kaʻanalike. A ua maikaʻi, ua kūpono kēlā. Ua hiki ke ʻike ke kōkua mai iā haʻi. ʻAe, ʻae, ka pili o ʻoukou. ʻAe, ka mea nui ma laila ua me he hoʻomaʻemaʻe lā. A hele mākou a hoʻokuʻu, hoʻokuʻu ka ʻino i loko ou, ka huhū, ka, ka mea like ʻole. Ka hoʻomauhala, ka. ʻAe, ma mua o ka napoʻo ʻana o ka lā. A laila, mai kēlā manawa a hiki i ke, ke awakea hou, ua noʻonoʻo maikaʻi mākou a ua kūpono, ua kūkākūkā a ʻike he aha kaʻu e hāʻawi ai i ka poʻe Hawaiʻi, iā Hawaiʻi a he aha lā kekahi. A kōkua aku, kōkua mai. Oh, hoihoi. A pehea ka lōʻihi o kēia hanana? Oh, he 24 hola. Mai ka hola 12 a hiki i ka hola 12. Ma hope mai ua kūkākūkā mākou. He aha ko mākou manaʻo a he aha ka he aha ka mea i aʻo ʻia ma laila a pēlā aku. ʻAʻole paha i ʻōlelo ʻia ka inoa o kēia hanana. Oh, kapa ʻia ʻo Ka Maka ʻEha. Na, na wai i hoʻokumu kēia papahana? Ua maopopo anei iā ʻoe? Oh, he moe ʻuhane kēia o kekahi wahine, ʻo ia nō ʻo ʻAnakē Leinaʻala a poina kona inoa hope. Akā, ʻoluʻolu ʻo ia, ua noho ʻo ia me mākou ma ka ʻaoʻao komohana, a ua maikaʻi, ua pūʻiwa wau, ua lohe wau i hoʻokahi makahiki aku nei, a ʻaʻole wau noʻonoʻo hou, a ʻōlelo ko kekahi hoaaloha iaʻu, Oh, ʻae, e hana ana mākou, hana ana, pono ʻoe hele, a Hōʻole wau, hōʻole wau, akā naʻe, aia kekahi mea i huki iaʻu. Mele kēia ʻano iʻa huki wale ʻia. Pēlā kēia ahiahi, ʻeā? ʻAe, huki ʻia au. Hiki ke wehewehe, ua ʻimi mua wau iā ia waiho au ka ʻōlelo makana mikini, ʻaʻole ʻo ia kelepona hou mai iaʻu. ʻEā, ua hōʻalo ʻo ia. No ka mea, ua maopopo leʻa iā ia koʻu makemake. Laila, kelepona malū wau iā ia kēia ahiahi me ka ʻike aia paha ʻo ia ma ka hale. Kona pane ʻana mai, ua ʻike ʻo ia ua paʻa ka iʻa i ka ʻupena. ʻAe. Kāu i ʻōlelo ai, oh, ʻaʻole hiki ke hōʻole iā ʻoe e Puakea. Mahalo. Noʻu ka hauʻoli. Lele, ua noho ʻoe i ka, ka hale o kahi hoa o kāua, ʻeā? Oh, ʻae, ʻae. ʻO ia nō ka hale o Noʻeau Kaholokula. ʻAe, kēlā keiki ʻeu o ka lua pele, no ka mea, noho ʻo ia i ke kuahiwi ma kahi o ka lua pele kēia manawa, ʻeā? Oh, ʻae, ʻae. A he haumāna ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia ma mua. Ma mua. A pehea kēia manawa, mau nō kāna ʻōlelo Hawaiʻi? Hoʻāʻo ʻo ia. Oh, maikaʻi. ʻAe, ʻO ia ka mea nui. ʻAe, hoʻāʻo ʻo ia i nā mea like ʻole a hoʻāʻo wau ʻōlelo Hawaiʻi iā ia. Maikaʻi. A maopopo maikaʻi iā ia. Oh, ʻae. Ke pili māua, ʻōlelo Hawaiʻi au iā ia. Oh, ʻae. ʻAʻole wau ʻike pinepine iā ia. Huli ʻo ia ma ka ʻaoʻao. ʻAe, me kēlā ʻano hopo. ʻEā, ma ia hopo. Pehea ua, ua launa anei ʻoe me kahi poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ma kēia papahana ʻo Lei o ka Makahala? ʻO ka Makaha. Ka ʻO Ka Makaʻeha. Ka Kala mai. A ua ʻike wau kekahi mau hoaaloha. A ʻo ia nō, kamaʻāina paha ʻoe iā Kahoʻonani. Oh, ʻē. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAe, kona Week. Week. Pule. ʻAe, ʻae, ʻae. Kahoʻonani Pule. ʻAe, ua noho paʻa ʻo ia me mākou ma ka lua pele a ma ko Noʻeau hale kekahi. Oh. ʻAe, ua mālama ʻo ia kekahi pāʻina ma laila no ka hoʻolaha, lo, hoʻolaʻa ʻana i ka hālau, ʻeā? ʻE. ʻE, ʻe. Oh, ʻae, hoʻokumu ana ʻo ia i ka hālau ma kona wahi, ʻeā? Oh, ʻae, ʻae. Maikaʻi. A kekahi. Keiki ʻeu. Oh, ʻae. Ua, ua ʻōlelo Hawaiʻi ʻo mea, ke, kēlā, ʻo wai kēlā kāne, Puna. ʻO ia, me kekahi mau kūpuna kēlā lā, Ah. iā lākou i hoʻokupu ai. Hoi, Ka hoi. hapa nui o ka papahana ma ka ʻōlelo haole, ʻeā. ʻAe, ʻEā. ʻae, ʻae. Akā, kekahi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ua ʻōlelo ho, Hawaiʻi. Hoi, hoi. Kala mai ua hiki aku i ka hapalua hola pono e hoʻo, hoʻo. Maha, ʻo ia ka ʻōlelo kala mai a mahalo aku iā Grace Pacific nāna e kākoʻo nei i ka papahana. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. ʻAe, mahalo ke hoʻolohe nei ʻoukou i ka papahana o Ka Leo Hawaiʻi ma KCCN, Honolulu, Hawaiʻi. ʻAe, helu 14 20 ma ka lekiō. Ma ka ʻaoʻao ʻāmō. Eia lā, ʻae, he wahi moʻolelo kāu, pili ana i kēia papahana ʻo. ʻAe, ma ka Lāpule, kakahiaka nui, ua, a, ʻaʻole kakahiaka nui, awakea, ua pono mākou e hoʻi hou i ka ʻaoʻao ʻākau. A iā mākou e hoʻomākaukau ana, ua ʻōlelo kekahi, Oh, pono nō e oli, a pono nō mākou a pau e hele pū. ʻEā, no laila ua hoʻomākaukau mākou i kahi hoʻokū kaʻa, a ua alakaʻi ʻo Keliʻi Reichel me Kia, Kia Fronda, a ua alakaʻi lāua iā mākou me ka, me kekahi oli iā ʻAnakē Pua. Aia ʻo ia a i loko a ua pane ʻo ia a ua oli hou ʻo Keliʻi iā ia. A me he moʻolelo lā, ua kū ka ke anaina a nānā iā mākou, aia mākou i kekahi mau laina e kali ana a ua kūkākūkā lāua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua ʻakaʻaka kekahi o mākou no ka mea ua maopopo i ka moʻolelo. ʻAʻole kēia he oli kāhea maoli, he oli komo maoli. Ua hoʻomaka me kekahi oli. Haku wale. ʻAe, ma hope ua haku wale a noi, oh, ua, ua lohi ʻoukou no ke aha mai, a oh, ua luhi nō mākou, ʻaʻole hiki ke ala, pēlā aku, pēlā aku. A laila, ua ʻōlelo ʻo ia, okay, komo mai, hiki nō ke komo mai. Ua, ua hāmama ka puka, hiki ke komo. Ua komo nō mākou a ma hope i ke kūkākūkā ʻana, ua kaʻana like mākou i ka lehulehu he aha ko mākou manaʻo. Ma hope ua mahalo ʻo Aunty Pua iā mākou me ka manaʻo, oh, ua kūpono kā lākou hana. Ua hana lākou, ua noi mua lākou ma mua o ke komo ʻana a pēlā aku. Ua ʻano pūʻiwa mākou a hauʻoli loa. Kona mahalo. Kona ʻāpono. ʻAe, ʻae. A he, a, ʻo ka pahuhopu o kēia papahana, ʻo ia ka hoʻomaʻemaʻe hoʻomākaukau ʻana iā loko o ʻoukou pākahi. ʻAe. A ua kō. Ua kō. ʻOia ka mea nui. Mākaukau. Hoihoi, hoihoi. Well, nui nā mea e manaʻo ai a hoʻoholo ai paha kēia manawa, ʻeā? Kekahi o lākou ua noi i kōkua me ka ʻohana a me ka ke kula paha, a ua kō, ua maikaʻi, ua mākaukau. E. Hoihoi. ʻO mahalo, mahalo ka wehe ʻana mai. ʻEā, ua hopohopo wau e hala ana kēlā mea a he mea e wehewehe mai i ka No laila, manaʻo nei. mākaukau ʻo ia no kēia pule, ʻeā? Hoʻokahi haneli me kāna pū. ʻAe, Kaʻu pū ua ʻae, lawe e wau. ʻoukou kēia manawa, ua mākaukau ʻoe e ʻO ia hoʻokani ka pū, ua no hele a laila. maʻa. ʻO ia ka pū a Mākaukau. noʻeau. Ua hōʻole wau iā ia e hoʻihoʻi i kēlā pū. Ua lawe wau. Haʻi wau iā ia, E, ua hoʻokani wau mau manawa. No laila, kapu kēlā pū iā ʻoe. ʻAe, kokoke hoʻokahi, hoʻokahi kaukani manawa. Haʻi wau iā ia, ʻaʻole hiki iaʻu ke hoʻihoʻi i kēia. Aia ka hā i loko. Aia lā, a me ke kuha kekahi. Nāu e mālama. ʻAe, nāu e mālama. ʻAe. Naʻu nō. Inā pēlā. ʻAʻohe mea ʻē aʻe e makemake ana paha. E mākaukau kēia no ka hana haipule ma Mauna ʻAla. Mahalo. ʻO ia ke mahina ʻo Pepeluali, hoʻomaka i kēlā mahina ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO poina auaneʻi pono e hoʻolaha. Nāu e alakaʻi. ʻAe, i laila ana ʻoe, ke ʻoluʻolu. Pono paha e hoʻolaha, hoʻomākaukau ʻoukou, you know, nui nā papahana kēia hopena pule, akā nui nā papahana e hiki mai ana no ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. A mea koʻikoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi. E hoʻomaka ana ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi i ka lā hope o Ianuali, ʻo ia ka, ka Lāpule, me ka hana haipule ma Mauna ʻAla. A ua ʻae ʻoluʻolu ʻo Namahana e mālama hou kēlā papahana ma laila. Mahalo hoʻi. Hapalua hola ʻewalu. E pōkole, ʻaʻole mea hoʻoluhi, he mea hoʻolana. And ua mālama ʻia no kēia mau makahiki ʻehiku paha, e maikaʻi he mea hoʻonā i ka hopohopo i loko ou. So, i laila ʻoe. I laila ana wau. I ia Pōʻaono aʻe, ka Pōʻaono mua o Pepeluali, ʻo ia ka lā kūkahekahe, Mālama ʻia ma ka, kēlā kulanui kaiāulu ʻo Kapeʻolani. Mai hele ʻole. E nui ana ka hoihoi. Ela, kala mai ʻano poina iaʻu ʻelima a ʻeono paha kālā. Hiki ke noi i kāu kumu ʻōlelo Hawaiʻi, inā he haumāna ʻoe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a i ʻole, kelepona iaʻu. ʻEono kālā me ka ʻaina awakea, hoʻokahi kālā me ka ʻaina awakea ʻole. Mahalo. He kumu maoli ʻo ia. ʻAe. A inā hoihoi i ka hele ʻana, he haumāna ʻoe, kamaʻilio me kāu kumu ʻōlelo Hawaiʻi. Inā ʻaʻole ʻoe he haumāna, hiki ke kelepona mai, a eia kaʻu helu kelepona. ʻElima, ʻelua, ʻekahi, ʻewalu, ʻeiwa, ʻewalu, ʻewalu. Mahalo. A waiho kou inoa me ka helu wahi a Me momi. paʻa. ʻAe, me momi. ʻEu ʻo ia. Ka lā 13 o Pepeluali, ʻo ia kēlā lūʻau nui no Waiau. Oh, ʻae, kala mai. Kaia, ua poina paha iā ʻoe. Kala iki. ʻO Kaiapuni Aloha ka inoa. ʻAe. Mahalo. E maikaʻi ana. ʻIke wau e maikaʻi ana. Hiki ke kūʻai kalikiki no 15 kālā. Mm, paha. 12, ʻumikūmā. Ea, ea, ea. ʻEa. Kala mai. Eia ka ʻike. Kala mai e Halehaku. Hāʻawi mai kaʻu keiki iaʻu ke, oh, kaʻu wahine. Ua hāʻawi mai ʻo ia iaʻu kēia um, ʻauinalā iaʻu e haʻalele ana i ka hale. Me ka ʻōlelo, Hele i ka hana. Mai poina kēia, nāna i hoʻokomo ʻia i loko o kaʻu paiki. A lilo loa. E mahalo no ka hoʻomanaʻo, kokoke poina. ʻAe, Kaiapuni Aloha ma ka Pōʻaono lā 13 o Pepeluali, and ma kēia makahiki mālama ʻia, e mālama ʻia ana ma ke kula ʻo Waiau. ʻAe, hoihoi. A mai ka hola 11 o ke awakea hiki aku i ka hola ʻehā, ka ʻauinalā. A ka uku 12 kālā me ka hapa Okay. no nā mākua. Emi loa. Akā, ʻo ia nō inā kūʻai, uh, kūʻai ʻē, kūʻai ʻē ʻia ma mua o kēlā lā, ʻeā? Inā kūʻai ʻia ma ka puka ma kēlā lā, a 15 kālā. 80 paha. A maikaʻi kēlā uku, loaʻa ka kekahi pā, ka pāʻina, meaʻai Hawaiʻi. a pū nō me nā ka ʻaha mele, me nā mea like ʻole o kēlā lā. He mea kēia kākoʻo i ke kula kaiapuni o Waiau. A ʻo ia nō, e ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia lā. ʻAe, mālama ʻia e nā leo kākoʻo o Oʻahu. A hoʻolohe maikaʻi iā Ka Leo Hawaiʻi no ka mea, i Hoʻolaha mau ʻia. ʻAe, e hoʻolaha ʻia ana a e hāʻawi ʻia ana kekahi mau likiki. ʻO ia? ʻAe. Okay. Ua hoʻoholo hoʻokahi wau. He manaʻo, he manaʻo. Hiki hoʻi. ʻAe. Ua, ua koe wahi kenikeni o, o ko kākou puʻu kālā o Ka Leo Hawaiʻi hiki ke kūʻai ʻia a hāʻawi ʻia aku. ʻAe. A i ʻole, kelepona mai iaʻu, hiki ke kūʻai mai. ʻAe. ʻO ia lā. Kēia manawa ʻānō. A ma hope pono o ka hola ʻewalu. ʻAe. Yeah. Kala mai ʻaʻole i paʻa iaʻu nā mea hoʻokani pila. E, nānā! ʻAʻole e hāʻawi ʻia ana kēia ahiahi. E kaomi kēia. Okay, aloha. Aloha. Kaomi kēia. Hui, aloha. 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 Hauʻoli. ʻAe, pehea? ʻO wai kēia? ʻO Kauʻi Keola kēia. A ʻo wai kēlā pēpē e uē nei? ʻAe, kuʻu pēpē ka hōkū. Pehea? A ua poina ʻoe? Poina. Um, nā likiki no nā kūpuna. Oh, ʻaʻole i loaʻa, ʻaʻole i hōʻike ʻia ma kēia likiki. Oh, okay, hiki iaʻu ke haʻi iā ʻoe. Oh, mahalo, haʻi mai. Okay, no nā kūpuna, 50 kūmālima makahiki a ʻoi, ʻeono kālā. Oh, maikaʻi, A me nā keiki ʻeono kālā. Oh, maikaʻi. ʻAʻole i paʻi ʻia ma ka likiki. ʻAʻole pilikia. ʻAe, akā, maikaʻi kēlā hoʻolaha. No laila, ʻeono kālā no nā keiki, ʻeono kālā no nā kūpuna, 50 makahiki a ʻoi. ʻAe. Oh, kūpono. A pehea inā kūʻai ʻia ma ka puka, ma ka ʻīpuka i kēlā lā? Like nō? Oh, ʻaʻole wau ʻike. Like paha. Like paha. Yeah. Hoʻēmi ʻia paha. Oh, mahalo. A pehea, ʻike paha iā ʻoe ʻo wai lā nā poʻe hoʻokani pila ma kēlā lā? Um. Nui ana. Oh, kala mai. Wahi a koʻu lohe. ʻElua mea wale nō e paʻa, eh? Oh. Mai hopohopo, mai hopohopo. Mai hopohopo. Kēia mua aku, hiki ke hoʻolaha. Okay. Yeah, ʻaʻole ia he mea nui. ʻAe. Akā he mea hoihoi. Okay, oh, maikaʻi ua mea hoʻokō ʻia ka makemake, ka ʻiʻini o ka pēpē. Hānai ʻia kēia manawa. Oh, pehea ka ʻohana? Oh, maikaʻi. ʻAe, oh, kala mai ka poʻe hoʻolohe kēia kekahi makuahine o kahi haumāna a keiki o ke kula kaiapuni o Waiau. ʻO wai kou inoa e ka makuahine? ʻO wai kou inoa piha? Koʻu inoa piha. ʻAe, pono ʻoe e hoʻolaha i ka poʻe hoʻolohe. ʻAʻole lākou, ʻaʻole lākou a pau. Koʻu inoa haole. Oh, ʻaʻole, ʻaʻole. ʻAʻole. Kou inoa ʻohana, kou inoa Hawaiʻi wale nō. Kauʻi Keola. Kauʻi Keola, ʻae. ʻO wai kāna keiki? ʻAe, ʻo wai kāu keiki a kaikamahine? Ma ke kula. A, ʻo ia? Kaʻili Keola. ʻAe, mahalo. A aia, aia nō ʻo ia i ka papa ʻehia? Papa ʻelua, ʻae. Oh. Maikaʻi. Oh, mahalo iā ʻoe no ke kelepona ʻana mai. No, ʻaʻole pilikia, mamake wau e hoʻolaha, you know, no nā kūpuna ʻeono kālā. Ua manaʻo mākou, ʻo ia kekahi e kūʻai, a kelepona mai e kūʻai mai i ka likiki. Oh, well, mamake ʻoe e kūʻai. Ke kūʻai aku nei. Oh, mahalo aku iā ʻoukou. Okay, mahalo. Mālama i ka ʻohana. ʻAe, aloha. Aloha. ʻAe, he punahele kēlā ʻo Kauʻi Keola. E mahalo kēlā hoʻoponopono ʻana i ka ka ʻike. ʻElua wale nō mea i koe i ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka lā kākāʻōlelo. ʻAʻole paʻa loa ke ʻano o kēia lā, akā he lā e hōʻike aku a aʻo aku paha i ke ʻano o ka ʻōlelo Hawaiʻi i kona kūlana kiʻekiʻe o ka a ka welina, ka pule, ka mele, kēlā ʻano kūlana nani o ka ʻōlelo Hawaiʻi kēlā. He aha lā? Koe aku. Na Kalani Akana e alakaʻi mai. A nāna e kuhi mai iaʻu he aha kaʻu hana i laila. A laila, ʻo ka panina o kēia mahina, ʻo ia ka lā ʻohana ma ka pāka ʻo ka Piʻolani. He hoʻolauleʻa nui ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻōlelo hou wau, mai hele ʻole. Hiki iā ʻoukou ke ke launa. ʻAe. Hiki ke launa iā Kaleo Kamai ma laila, no ka mea i laila ana ʻo ia. Hoʻokani ana ka pū. ʻAe. ʻO ia kāna hana ma laila, aʻo ʻo ia i ka hoʻokani ʻana i ka pū. E minamina, ʻaʻole e hele mai ana nā haumāna o Kaleponi, akā, akā naʻe, he mau minuke pōkole i koe a mamake wau e hoʻolauna mai i kahi mea ua ʻōlelo mua wau iā ia e launa ana wau me kēia ʻōlelo he ua hopu hopu ola ʻia kahi holoholona kākaʻikahi o ka honua nei. ʻAʻole paha ʻoukou i lohe mua i kēia ʻano kani, no ka mea, he, he kanaka kēia, kanaka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua aʻo ʻo ia i kāna ʻōlelo Hawaiʻi ma Kaleponi wale nō. Eia kā, ua ʻano like me ka ʻōlelo o ka pae ʻāina nei. No laila, launa mai i kēia hoa i kipa mai. Aloha. Aloha, ʻo au ʻo Lika. ʻAe, aloha e Alika. ʻO wai kou inoa ʻohana? ʻO Sasi. E hoʻohenehene mau wau iā ia, Sasi hoʻi kau lewa ʻana. Nāna he kēia. ʻAe, pololei. Iā ʻoe i hōʻike mai ai, ʻo wai lā kēia kanaka, ua hoʻolaha ʻē wau ma mua o ka papahana, a kākau ʻekolu manawa, Sasi? Sase? Sasi? Pehea lā? Sasi. He aha ke ʻano o kēlā inoa ʻo Sasi? He. He inoa mai ʻĪkālia mai. A ʻo ia. No ka mea, no ʻĪkālia mai ko makua kāne, ʻeā? Makua kāne, ʻae, ʻae. A no hea mai ko makuahine? Mai Pala. Palakila. Palakila. ʻO ia kā kāua i ʻōlelo ai, ʻaʻole. Mai Palakila koʻu makuahine. ʻAʻole māua i ʻike ʻo wai ka inoa o kēlā ʻāina nui o ʻAmelika Hema. ʻAe. Kēlā ʻāina nui ma ka ʻaoʻao hikina. ʻEā, a ʻōlelo Pukikī lākou ma laila. ʻEā, ʻo ia hoʻi ʻo Brazil, ʻo Palakila hoʻi kona inoa. ʻAe, ʻae. Ua hoʻoholo ʻia i loko o ke kaʻa kēia ahiahi. He aha lā ka inoa? He, he hapa Palakila a he hapa ʻĪkālia. ʻAe, ʻae. ʻAʻole ʻo ia he Hawaiʻi. ʻAʻole. Eia kā, ua ʻAuwe. Eia naʻe, ua aʻo ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻae. Ma ka Palakiko. Ma ka Palakiko. Pūʻiwa wale, ʻeā, he maikaʻi. A ua poeko, ua maikaʻi. Ua launa wau iā Alika i kēlā makahiki aku nei. A ʻakahi nō, ua, ua launa paha ma Kaleponi ma mua. ʻAe, ʻae. A laila, ua kipa ʻo ia iaʻu ma Hawaiʻi. A hoʻokahi pule paha, ʻAe. E, launa kēlā lā, kēia lā. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō māua i launa ai, ʻeā? ʻAe, pololei. Hala mai ai, a ua. ʻAe, ua hoʻāʻo au. Ua ahonui nui ʻo ia. ʻAʻole ʻo ia, kēia keiki, ʻaʻole ʻo ia hopohopo nui. ʻO ia kona waiwai. ʻAʻole ʻo ia. Hiki ke ʻike, ʻike. Kēlā ʻano haumāna, inā hopohopo, pau ka hoʻolohe, pau ka hoʻomaopopo, pau ka noʻonoʻo. ʻEā, me kēia, ʻaʻole ʻo ia paʻa ma ka hopohopo. Ma muli o kona noho ʻana i Kaleponi paha. ʻO ia ʻO ia nō. Kēlā poʻe Kūlanakauhale nui o ka Palakiko. Mālie wale. Akā, a, ua komo ʻoe i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi ma Kaleponi. ʻAe. A ʻo wai kāu kumu? ʻO Loke Rose Guo kaʻu kumu ʻōlelo Hawaiʻi ma Kaleponi. ʻAe. Ma hea e mālama ʻia ai nā papa? Ma, ma hea ʻoukou e mālama ai i nā papa ma? ʻO ia ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ka Hale Waihona Puke ma San Leandro. Noho ʻo Loke ma San Leandro, ʻAe, ʻeā? ʻae. Oh, no laila, pili kona hale. ʻAe. I hea ʻoe e noho ai? Noho au ma Berkeley. Ah, ʻo ia. Kokoke i ke kulanui. No ka mea. No ka mea, he haumāna au. ʻAe. Ma Berkeley? Ma Berkeley. ʻAe. ʻAe, ma ke kulanui. He aha kāu kumuhana ma Berkeley? ʻImi naʻauao i, i nā mea wilikī kele. Kemikala. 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 ʻAe, ʻae, ʻae. A ma ke kūlana hea? E puka ana ʻoe me ke kekelē hea? Me ke kekelē kauka. Hū! Hō! He kauka He mana kemikala. ʻaulana au. Ka piheda. I, i kēia kekemapa. ʻAʻole, ʻaʻole, ʻaʻole. Ua kipa. ʻAʻole. Mai hilahila, he mau haumāna E, kākou i maikaʻi. loko Holo nei. mua, holo mua ʻoe. Holo mua. Well, ua kipa wau iā Alika ma ka Palakiko ma, ma Berkeley i Nowemapa? Nowemapa paha koʻu ʻAe, hele i ʻana? Nowemapa. A na ia ala i alakaʻi mai iaʻu i ka hele ʻana a puni ʻo Berkeley, nā kula like ʻole i loko o laila, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEā, mākou ʻekolu. Ua hoʻonanea. Ua hoihoi au. ʻEhia hola, ʻehā paha hola ka mākaʻikaʻi ʻana ma laila. Ua hōʻike mai ʻo Alika i nā hale like ʻole, nā keʻena like ʻole. Ua kipa mākou i nā mea hoihoi. Maikaʻi. Ua nani. Mahalo hou iā ʻoe kēlā papahana. ʻAʻole pilikia. Noʻu ka hauʻoli. ʻAʻole nui paha kou mau hoa kamaʻilio ma Kaleponi, ʻeā? ʻAe, ʻae, pololei, ʻaʻole nui. ʻAuē. Akā, ke ulu nei. Koike. Ke ulu nei. ʻAe, no ka mea. Ke kanaka ʻōlelo Hawaiʻi ma Kaleponi. ʻAe, aʻo mau ʻo Loke. ʻAe. Pehea? ʻO kala mai. ʻIke ʻia nā haumāna Hawaiʻi ma Berkeley, ke kula nui o Berkeley. Nui nā haumāna Hawaiʻi. ʻAʻole nui paha akā ʻike ʻia. ʻO Alika hoʻokahi. Nā haumāna Hawaiʻi? ʻO nā haumāna Hawaiʻi. ʻAʻole nui, ʻAʻole loaʻa ka hui Hawaiʻi o kekahi. Loaʻa ka hui o Hawaiʻi ma Kaleponi. A aia ka lūʻau o ka hui ma ʻApelila. Ma Berkeley? ʻAe, ma Berkeley. Hui. No laila, aia kekahi. E komo ʻoe i kēlā hui me lākou. ʻAe, ʻae. Um, ʻO ʻoe ka pelekikena. ʻO ʻoe wale nō i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO au ka pelekikena o ka hula ʻana. Oh, ʻeā, no ka mea, pēlā ʻoe i hoʻomaka i ka ʻōlelo, ʻeā, ua komo ʻoe i ka hālau hula. ʻAe, ʻae. Ua komo au i ka hālau hula ʻo Lei Ānuenue, a ʻo Mahealani Uchiyama ke kumu. Kamaʻāina kekahi iā ia, no ka mea he haumāna ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia ma ʻaneʻi no ka wā ʻano lōʻihi. ʻO Mahealani. Mahealani Uchiyama, ʻae, kamaʻāina iā ia. A aʻo ʻo ia i ka hula me ka ʻori a me nā, nā hula Pākīpika ma ka palakiko. A ʻo ia. A no laila, makemake au e aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi e kōkua i ka hula. Hoihoi. A ua kōkua ka ʻōlelo i kāu hula ʻana? ʻAe, ʻae. Kōkua loa. Mau nō kou hula ʻana me Lei Ānuenue? ʻAe. A, ʻo ia. A pehea ʻo Mahealani? Maikaʻi ʻo ia. ʻŌlelo Hawaiʻi ʻolua? Um, i kēia manawa, ʻae. ʻAe. Ma mua ʻaʻale. Ma mua ʻaʻale. No ka mea, ʻano poeko ʻo ia, maikaʻi kāna ʻōlelo Hawaiʻi inā ʻōlelo ʻo ia. A inā mea mai ʻo ia, inā ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo no kekahi wā lōʻihi, poina iā ia, no ka mea, ʻōlelo ʻo ia kekahi mau ʻōlelo ʻē aʻe. E pehea ʻoe, ʻehia āu ʻōlelo e ʻōlelo ai? ʻŌlelo ʻoe i kekahi mau ʻōlelo, ʻo ka ʻōlelo haole, ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe, ʻōlelo au i ka ʻōlelo Kepanī, a me ka ʻōlelo Paniolo, a me ka ʻōlelo. Pukiki paha? A, liʻiliʻi, ʻae, ʻae. No ka mea he Pukiki māmā. ʻAe, ʻae. A, a me ka ʻōlelo mai ʻAlemania. Mai Kelemania. Kelemania. Oh, ʻōlelo Kelemania. ʻAe, ʻae. Atung. ʻAe. Lawa. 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 Lawa hoʻi e pōniu ai ke poʻo. Lawa ka poʻo. ʻAʻohe lumi i koe i ka pūniu. ʻO ʻoe me Puakea i hoʻokahi lumi. Oh, ʻaka. ʻElua poeko. Me kēlā hiki iā ʻoe ke walaʻau iā ʻoe iho. ʻEā. Lawa ʻoe hoʻokahi a piha ka lumi. Ke ʻano. I kekahi manawa, ʻano huikau au me nā ʻōlelo like ʻole. Maopopo iaʻu. A komo hewa kahi ʻōlelo mai ka ʻōlelo ʻē. ʻAe. Wow. ʻO ia koʻu pilikia kahi manawa. Noʻonoʻo inā hoʻāʻo wau e ʻōlelo Samoa. ʻAe. Puka wale mai ka ʻōlelo. ʻAe. Puka wale mai kahi ʻōlelo Tahiti i loko ʻōlelo pēlā. E lohe wau iā Tuti kahi manawa ʻōlelo Tahiti ʻo ia. A puka hewa ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko. Pum me ka noʻonoʻo ʻole. Maopopo. ʻO ia ke ʻano o ka lolo. ʻAʻole hiki ke alo aʻe. A mamake wau nīnau, i hea ʻoe i hānau ʻia ai? Ua hānau ʻia ʻoe ma ka Palakiko? ʻAʻole. Ua hānau ʻia au ma Bellevue, he kaona kokoke i Seattle, Wakinekona. A, ʻo ia, a. ʻAe. No laila, no, no ʻehia makahiki kou noho ʻana ma ka Palakiko? A, no ʻehā makahiki. ʻAe. A pehea i komo ai ka hoihoi i nā mea Hawaiʻi i loko ou? He hoaloha, he hoapili koʻu ma ke kula kiʻekiʻe ma Bellevue. Mai Hawaiʻi ʻo ia. Ah. ʻAe. Nāna i wehewehe mai i ka nani o Hawaiʻi nei. ʻAe, pololei. A, ʻo ia. A laila i ko. A nui koʻu mahalo iā ia. ʻO wai kēia hoa? Um, ʻo Vince Hirayama. A no Hawaiʻi mai ʻo ia a neʻe aku i Wakinekona. ʻAe. A ua haʻo paha ʻo ia Me kona makua. A, a laila, ua neʻe mai ʻoe i Kaleponi, a i laila ʻoe i hoʻomaka ai i ka hula a me nā. Ua hoʻomaka au i ka hula ma Seattle, ma ka Hui o Hawaiʻi ma ke Kulanui o Wakinekona. ʻO ia. ʻAe. Hoihoi. A nui ka poʻe i laila e aʻo ana i ka hula me pehea ka ʻōlelo? A aʻo ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma laila? A ma Wakinekona, ʻaʻole. Akā nui ka poʻe mai Hawaiʻi mai i Wakinekona. Ua kelepona mai kekahi kanaka a poina iaʻu kona inoa me ka ʻōlelo no kēia pihana makahiki, kēia pihana kenekulia, ka hoʻomanaʻo, E mālama ana lākou i kekahi kaʻi wāwae ma Wakinekona. A mamao, ʻano poina iaʻu, akā manaʻo au 20 mile paha. A ma laila, ʻo kēia ka hoʻoilo, ʻo kēia ke kau anu loa, nui ka hau me ke anu, a e kaʻi wāwae ana lākou e e hoʻomaopopo i ka lehulehu. E nānā mai a hākilo mai a hoʻomaopopo mai i kēia kūlana. Mahalo wau kēlā ʻano ʻeu, ʻeā? Kala mai, aia kahi hoa. Manaʻolana wau he hoa. Aloha. Nei wau ko kou leo nani hoʻi ka walaʻau ʻana. Ma hope, pau hoʻi kou kumuhana kala pono ʻoe iaʻu. Kēia o kupuna hoʻi, ʻaʻole poina. ʻAʻole au poina iki. Aloha Aunty Catherine, pehea ʻoe? Ke anuanu nei kēia Louis. Oh, ʻo ia ke ʻano o kēia mau lā, ʻeā? ʻEā, kuʻu wāwae ʻauwe nō hoʻi ē, no ka, no ka ʻōpiopio paha. E, noʻonoʻo nui wau iā ʻoe no ka mea pono wau hele i kō hale, a ʻaʻole i hoʻo. ʻAʻole hiki no ka mea nui ke kumuhana kēia mahina. Ua. ʻAuwe nō hoʻi e i, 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 i ke pō nei nānā wau hoʻi ka, ka kumuhana i, i ka, i kā mākou hale aliʻi. A nani nō, ʻehaʻeha ka no ka puʻuwai ke, ke nānā aku ka poʻe ʻōpiopio ʻimi ana lākou ka, ka naʻauao, ka, ka ʻano hoʻi. ʻAe, ua, ua nani, wahi a kuʻu lohe. Nina ko i, i no. ʻAuwe, so, no, ma hope aku kāhea mai ʻoe iaʻu. Hiki Me hoʻi. Tuli tū. A. Nā Tuli, ma hope ʻōlelo Tuli e kāhea mai iaʻu. Pau kou hana a hiki no ka, ka ua ke walaʻau. And kani ka hola ʻewalu i laila ana māua ma ke kelepona. Oh, ia. Mahalo kēia hoʻomanaʻo ʻana. Happy New Year. ʻAe, iā ʻoe kekahi. ʻAe, na ke Akua e mālama. A iā ʻoe pū, aloha nō. Aloha nō. ʻO ia ka leo aloha o Aunty Catherine Maunakea mai Nānākuli mai. ʻEā. ʻOluʻolu kēlā kupuna. Nāna hoʻokumu kēlā papahana e hoʻomanaʻo iā Kuhiō, nā hana maikaʻi a Kuhiō i kona hoʻokumu ʻana i nā ʻāina hoʻopulapula. No laila, i laila ana. E hoʻomaka ana kaʻu papa ma Waiʻanae kēia pule. Ua pono e hoʻomaka i ka pule aku nei. A iaʻu e, a ua nui ka ua, ua ʻino loa. Kelepona mai lākou me ka ʻōlelo, mai kalaiwa mai. No ka mea, loaʻa kēlā ʻano, a ua loku a pilikia nā alanui, mea mai lā, hopohopo lākou me he mea lā he ʻelemakule kēia, hopohopo lākou o pilikia auaneʻi wau ma ke alanui. Mālama lākou iaʻu. No laila ua hoʻopau ʻia. A kēia pule e hele ana a i kēlā manawa hiki ke kipa iā Andy. E lā, hoʻi mai, mai pakele ʻoe e te hoa. He mau minuke pōkole hoʻi koe. He manaʻo nui paha kou e ʻōlelo aku ai i ka poʻe hoʻolohe ma Kaleponi, i ka poʻe hoʻolohe ma Hawaiʻi nei, he aha lā kahi? Makemake au e aloha i kaʻu kumu ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo Loke, a i kaʻu, i koʻu hoa papa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a me kuʻu hoaaloha ʻo Kahikina, a me nā. Luahine o Kawaiahaʻo i hoʻolohe ai. Ah, ʻo ia. Oh, mahalo, mahalo hoʻi. Ua pāʻina kākou, ʻeā, i kaʻu hele, koʻu hele ʻana i Kaleponi, ua mālama ʻia ka pāʻina no kahi papa a Loke. A ua launa wau i ka poʻe haumāna o laila. Hoihoi, nui ka hoihoi o lākou. Mahalo nui wau iā lākou pākahi a aloha aku wau kekahi iā ʻoukou me ke kumu ʻo Loke, kuʻu wahi hoa mai ke kula kēlā. Mahalo ka hele ʻana mai. He makana maikaʻi kēia a ʻakahi nō a lohe ʻia kēia ʻano leo i hoʻoulu ʻia a hoʻomōhala ʻia ma Kaleponi. He hōʻike kēia ke laha aku nei ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia. Yeah. He wahi ʻōlelo hope loa kā kākou? ʻO, pehea, ua hoʻoholo paha kākou ʻO, kēia pule aʻe. He aha, he aha lā kākou? ʻAe, ma ʻaneʻi ana ma kahi ʻē, inā nānā kākou ma kēia hola i kēia pule aʻe, aia ana kekahi kaʻi wāwae mai ka hola ʻeono mai Kawaiahaʻo a hiki i ke kiʻi o Kamehameha me nā lama kū, a laila he papahana oli a me kēlā kū hoʻomanaʻo ma kahi o ke kiʻi o Kamehameha. ʻAno, ʻano koʻikoʻi paha ke kākoʻo ʻana kēlā ʻano papahana. ʻO, ʻo kuʻu manaʻo, hoʻokuʻu kākou iā Kaleo no kēia Lāpule aʻe me ka manaʻo e, he aha lā, e hoʻomanaʻo ma kahi ʻē. E, e hōʻike kino i ke kākoʻo. Pehea? E kala mai ʻoukou e ka poʻe hoʻolohe. Pehea? ʻAe ʻoe me kēlā manaʻo? Ua ʻae ʻē ʻoe. No ka mea, ua paʻa ʻoe ma kahi ʻē. Yeah. Ma, manaʻo he mea nui ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka lēkiō i kēlā pō. Um, inā makemake, hiki paha ke hoʻokani a hoʻolaha aku i kekahi papahana i hoʻopaʻa ʻē ʻia ma mua. He manaʻo paha ia, no ka mea, maopopo iaʻu aia kekahi poʻe, e me Aunty Catherine mā, ʻaʻole lākou e hele, hele i kekahi kaʻi wāwae a hoihoi ana e hoʻonanea ana i ke kani o ka ʻōlelo makuahine ma ka lēkiō. No laila, inā hiki, hoʻomākaukau paha mākou i wahi papahana. He manaʻo ia. He manaʻo nō. Kapu, kapu kēia hola no ka leo Hawaiʻi. So, no ka pono ʻōlelo paha e Hawaiʻi. mālama no kēlā ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, inā hoʻolohe ʻoukou i ʻaneʻi ana, ʻaʻole naʻe me ka leo ola, no ka mea, aia ke kino ma kahi ʻē, me ka leo līpine paha. Koe aku, ʻo ia ke ʻano, ʻae, kūikawā. ʻAe. No, no laila. No laila, kani ka hola, mahalo hou iā Grace Pacific na lākou i kākoʻo mai. ʻAe. Aloha Mahalo iā nō. ʻoukou ka poʻe hoʻolohe. Aloha kākou.